mo tsov tom ntsej muag tuaj nrog kuv mus xwb, tsis tau tham Maiv Paj li, zaum no kuv mus kuv leeg thiaj tau tham, tsis siab dhau lawm. Txom nyem xwb, zoo nraug tham koj, tsev tau plaub nkaus tiag tiag lawm, zoo cuag li phab Kaus Lim li. Mo tham koj mas laib xwb, ib leeg xwb na. Tsis tham nkaus sab. Ob ntsej muag ko vam tau tias kuv leeg tuaj xwb na, kuv thiaj ceev tas li tau nte kuv thiaj li khav theeb koj mus li tau tham xwb na. Mo kuv leeg tuaj xwb, yog neb ob leeg tuaj thiab. Neb ntsej muag na, tsis paub kuv mo tsis tau noj hauj lwm tsis tau tag, kuv tuaj na ces nej tau nte kuv thiab. Ob ntsej muag na, nej me ntxhais tsis paub los tam tseeb os. Hais niam mus xwb nej tau ntxais. Uas, nej niam hais npaum ko thiab na, nej hais npaum ko tes peb tib kem hu kiag hauv no peb tib dhia no tod hauv tias seb nws tau ntej nws tau tham xwb tiag. Niam kuv kem kiag peb dhia na. Sawv tom ko, sawv tom ko, sawv tom ko. Nej niam puas yog dov tsis tsis tso, ces kuv dhia tiag. Ib, ob, peb. Kuv tau nej, kuv tau nej na. Kuv tau nej na, kuv tau nej na. Tsis pub nej mus. Tsov tom ko. Nej txhob qw, kuv mam hais nws qhia tso peb mam mus tsev xwb, nej hawv tau dhau. Yog kuv tau ntej no, ces kuv ntej na, yog qhib tau qhov rooj kuv mus ntej na. Kuv mas hu kom nws qhib qhov rooj peb nyob hauv siv twg xwb li tau xwb na. Tab sis kuv mus ntej os, kuv mus ntej os. Maiv Paj, Maiv Paj, qhib rooj xwb. Nej sawv daws tuaj los los tsev os. Kuv ntej, kuv ntej, kuv ntej. Tam tseeb os, nws tsis tau kuv li. Sawv daws los muab tog zaum mas. Muab tog zaum tso. Nej cia ua tus zov dug xwb. Diav koj tiag qeeb los tsis mus ko ntau li tau nyob nyob twb yuav zoo os. Ne, kuv twb tias kuv tau ntej, zov kuv tau tham pob. Kuv tsis tau ntev cuag li. Nej txhob sib cav los kuv thov nej peb leeg kiag mas. Li ntawd los yog mas nrog los na. Tsis tsis teeb mas. Nws mus ko nplaum. Kuv twb tau ntej na, kuv tau tham hos. Ob ntsej muag, neb tseeb tag npaum li ko na, cia kuv xwb. Tias cov ko zoo nraug na. Hi hi, tsis zoo thiab. Koj puas yog tus thab Kaus Lim es ntxov ntxov lawv tias zoo zoo nraug ntawd na? Yog mas. Yog, tus ntawd yog kuv, kuv zoo nraug tag npaum no phib. Kuv, yog kuv. Zoo nraug tag npaum kuv na, yog kuv nim yog koj cas. Neb tus phab Kaus Lim ko xwb, puas muaj nyiaj mas? Kuv tus no na muaj nyiaj npaum loj ntiag ho. Tsuas tsis tsheej na. Yog cov ko muaj nyiaj ntau na. Thaum peb neeg muaj nyiaj no ces tsis tshawj no ho. Hais nyiaj xwb kuv muaj thiab ho. Kuv twb muaj thiab na. No na, tsis pom los. Nyiaj ib daim xwb. Nyiaj zoo li ko xwb, kuv nyiam cov nyiaj liab liab ntsuab ntsuab los hu ua polymer no na. Li ntawd los es tib nyiaj ntawd koj tsis nyiam los? Tsis nyiam os. Koj nej tsis muaj nyiaj li neb mus tsev, tsis kuv tham, lwm zaus neb muaj nyiaj li kuv nej tuaj tham na. Yog tias ib mus ntxias koj tau ncuav nyiaj koj lawv ces ntsuab ntsuab polymer mam tuaj tham. Yog li ces ib mus ntxias. Ib txhob tuaj. Mus neb txhob tuaj. Mus. Ne, kuv twb tias thaum peb nws muaj nyiaj xwb, txhob tham cov neeg phaj Kaus Lim li lawv na, txom nyem txom nyem na, tsis muaj tsi li os. Yog, yog. Ub, cov neeg muaj nyiaj zoo nraug los na. Koj tham peb neeg muaj nyiaj na, yog koj xav tau tsi kuv yuav tau tag nrho koj li hos. Ua li los? Koj puas xav yuav nyiaj mas kuv muab koj no hos. Xav kawg, wb li xwb tes ib mus xwb yom. Ua li mas. cas nws txom nyem ua phaj Kaus Lim, zoo nraug tag npaum no lawv tsis tham thiab, ntshe yuav mus kwv nyiaj xyaum tub sab thiab thiaj tau nyiaj thiab thiaj tau mus tham hluas nkauj yog. Koj pab tsis txhob na. Qaib xav, koj nyob twj ywm, saib puas muaj neeg tuaj, kuv nyiam coj ib co mus es thiaj tau nyiaj xyaum tham hluas nkauj na.